Good morning. Malɛ kä runwaŋ. Good morning. Malɛ kä runwaŋ. Good morning. Malɛ kä runwaŋ. Good afternoon. Malɛ kä cäŋdäär. Good afternoon. Malɛ kä cäŋdäär. Good afternoon. Malɛ kä cäŋdäär. Good evening. Malɛ kä thiaŋ. Good evening. Malɛ kä thiaŋ. Good evening. Malɛ kä thiaŋ. Welcome. Ber kä mal. Welcome. Ber kä mal. Welcome. Ber kä mal. How are you? Naŋ ji̱ di? How are you? Naŋ ji̱ di? How are you? Naŋ ji̱ di? What's up? Tëëdɛ. What's up? Tëëdɛ. What's up? Tëëdɛ. I'm fine. Malɛ. I'm fine. Malɛ. I'm fine. Malɛ. And you? Kä ji̱n? And you? Kä ji̱n? And you? Kä ji̱n? Good. Gɔaaɛ. Good. Gɔaaɛ. Good. Gɔaaɛ. Bad. Jiäkä. Bad. Jiäkä. Bad. Jiäkä. Thank you very much. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Thank you very much. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Thank you very much. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Have a nice day. Tɛnɛ cäŋ mi gɔaa. Have a nice day. Tɛnɛ cäŋ mi gɔaa. Have a nice day. Tɛnɛ cäŋ mi gɔaa. Good night. Ni̱ni kɛ mal. Good night. Ni̱ni kɛ mal. Good night. Ni̱ni kɛ mal. See you later. Ban jek yɔ. See you later. Ban jek yɔ. See you later. Ban jek yɔ. It was nice talking to you. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci kɔn ruac. It was nice talking to you. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci kɔn ruac. It was nice talking to you. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci kɔn ruac.